құрметті оқушылар, сіздердің назарларыңызға құрылыс материалдары пәні бойынша жаппай ашық онлайн курстарына арналған материалдардың кіріспесін жасауға рұқсат етіңіздер. Бұл жаппай ашық онлайн курстары құрылыс материалдарының бұйымдарын және конструкцияларын өндіру, көлік құрылысы, сәулет, білім беру бағдарламаларына арналған. Бұл материалды құрылыс материалдары және технология кафедрасында авторлары Рахимова Галия Мухаммедиевна, техника ғылымдарының кандидаты, доцент, Икишева Ақнұр Отанова, техника ғылымдарының магистры, аға оқытушы, Рахимова Жанар Байбосынова, техника ғылымдарының магистры, ассистентімен жасалған.